Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 104. Esta grandi bo ta, Kreador di mundu. Mi alma alabá Señor. Señor mi Dios, esta grandi bo ta. Bo ta bistí ku splendor i majestat, lorá den un mantel di lus. Bo a span shelu manera un tènt, bo a planta pilánan di bo salanan. Riba e awa aya den altura. Ta laga nubianan sirbi bo di garoshi. Ta drif riba alanan di bientu. Ta usa bientu komo mensahero, vlam di kandela pa sirbiente. Bo a pone mundu riba su fundeshi pa nunka mas e no tambaldiá. Bo a tap'é ku bistí di oseano, awa tabata pará te riba serunan. Ma ora bo a skual, el a hui. Na kareda pa zonido di bo bos, subiendo serunan, bahando den vayenan, na e lugá ku abo a mustr'é. B'a pone límite ku nunka e por pasa, nunka mas l'e no subi tera. Bo ta manda awa di fuentenan bai pa riu ku ta kore den serunan, awa pa bestia di mondi por bebe i pa buriku di mondi kita set. Ei, banda para di shelu tin nan nèshi por tende nan kanto den rama. Bo ta laga awa yobe riba seru, fo'i den bo salanan altu na shelu. Tera ta yená di fruta di bo obranan. Bo ta pone yerba krese pa bestia i planchi bèrdè pa hende kultivá nan, pa e gana pan for di tera, biña pa alegrá su kurason, zeta pa lombra su kara i alimento ku lo tin ku dun'é forsa. Señor su palunan ta haña hopi awa, e seidernan di Libanon, plantá ku su man. Aya den pará ta traha nan nèshi, ooievaar tin su kas den nan tòp. Kabritu di mondi ta den seru, i marmòt shimaron den kueba di baranka. Bo a traha luna ku su fasenan. Solo sa ki ora e mester baha. Bo ta trese skuridat i ta anochi. Bestia di mondi tur ta kuminsá move. Yu di leon ta grita yen di gana reklamando nan kuminda serka Dios. Ku solo sali nan ta bolbe i nan ta kai drumi den nan kueba. Hende ta sali bai traha. E ta bai su trabou te anochi. Ki inkontabel ta bo obranan, Señor! Bo a traha nan ku tur ku saber. Tera ta yen di bo rikesa. Ata laman asina hanchu, espasioso, pimpá di animal inkontabel, bestia grandi i chikí. Aya barkunan ta sigui nan kaminda. Aya den tambe ta biba liviatnan, ku bo a forma pa bo hunga kuné. Nan tur ta spera di bo, ku lo bo duna nan kuminda na tempu. Ora bo duna nan, nan ta rekohé, ora bo habri bo man, nan ta yena nan barika ku bo biennan. Ora bo skonde bo kara, nan ta spanta. Ku bo kita nan rosea, nan ta muri i ta bolbe bira stòf manera ántes. Bo manda bo spiritu ata nan ta krea i bo ta renobá kara di tera. Mara e gloria di Señor por ta eterno, ku Señor por gosa di su obranan. Sí, e wak tera, esaki ta tembla. Ke toka serunan, nan ta saka uma. Mi ke kanta pa Señor henter mi bida. Kanta, alabá mi Dios, tanten ku mi tin bida i rosea. Mare e por gusta mi palabranan. Mi mes ta haña mi goso den Señor. Ku pekadónan kaba riba mundu i no sobra malechornan mas. Mi alma, alabá Señor. Alabá sea Señor. Un salmo di alabansa hopi profundo ku e mahestat di e kreashon di e realme spiritual i natural, kon nan ta topa otro den e universo aki i kon Dios ta planta kada kos ku e ke, mata, bestia, hende i kada seru, kada kada kos ku el a krea, solo i ora bira nochi, e luna. I e ta splika den e salmo aki kiko ta pasa ku e hende. E hende ku tin ku traha, Dios ku tin ku proveé pa e hende por kome, e animalnan ku ta dependé kompletamente di Dios pa nan por kome. Pues esta grandi Kreador di mundu ta. Ta p'esei e salmo aki ta un alabansa hopi profundo ku nos por usa den nos orashonnan pa pidi nos alma keda alabá Señor. Mi alma, alabá Señor, keda alabá Señor. Enjoy the journey.